Самалуйгуту Кымыс быйанна Күөх сирем самалуйгуту Мин Шелом Александра Николаевна Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕобун, республика бочуоттаах ветеранабын. Республика күнүнэн республикам дьоннорун, сэргэтин, Бахсым олохтоохторун барыгытын эҕэрдэлиибин. Биһи маннык олоххо тиийэрбитигэр саха чулуу уолаттара Омуоһап, Бараахап, Ойуунскай үлэлээн-хамсаан кэлбиттэрэ, кинилэр маннык дьоллоох-соргулаах олоххо тиэрпиттэрэ. Кинилэргэ барҕа махтал. Инньэ диэн тураммын республикам дьонун-сэргэтин, Бахсым нэһилиэгин олохтоохторун Барыгытыгар баҕарыам этэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиини уонна доруобуйаны. Сахам сирэ ыллыыр ырыа. Сахам сирэ хоһуйар хоһоонун. Тапталлаах мин Сахам сирэ, үүнэ-сайда тур! Тапталлаах мин Сахам сирэ! Сахам сиринэн киэн туттабын! Саха Республикатын күнүнэн эҕэрдэлиибин! Барыгытын Саха Республика күнүнэн эҕэрдэлиибин! Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу, үөрүүнү, эйэлээх олоҕу. Эһиги истиигитиэр ийэ тылым, Айхал Габышев, элбэх тургутууну этэҥҥэ туораабыт өбүгэлэрбинээн миигин ситимниир олоҥхону айар, тутар куттаах ийэ тылбар сүгүрүйэбин. Күүстээхтэр өссө күүһүрдэр, мөлтөхтөр өссө мөлтөтөр, киирсиилээх, ирсиилээх үйэҕэ баһыйтарары букатын билбэт, ийэ тылбынан киэн туттабын. Ыарахаттартан хаһан да чаҕыйбат, хорсун толкуйу биэрбэт, куту, сүрү бөҕөргөтөр күүстээх санаан иҥэрбит, ийэ тылбын уруйдуубун. Кыһалҕаҕа кыбыртарбат, туохтан да иҥнибэт, сомоҕолоһууга ыҥырар, сайдыы суолугар угуйар, ийэ тылбын айхаллыыбын. Саха Республикатын күнүнэн эҕэрдэлиибит! Күндү Бахсын дьоно-сэргэтэ, бука барыгытын бүгүҥҥү Өрөспүүбүлүкэ күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бука бары төрөөбүт дойдубутугар үөрэ-көтө олороммут, оҕолорбут инникилэрин түстүөҕүҥ, үлэлиэҕиҥ-хамсыаҕыҥ, бука бары чөл доруобуйалаах, үгүс ситиһиилэрдээх буолуоҕуҥ уонна бэйэм хоһооммуттан ааҕан иһитинэриэм. Маҕан аттаах мааны дьылҕам көмүс туйах үҥкүүтүнэн, оһуор оттоох хонуунан дьоруолатан иһий дуу. Хомус тыллаах хоһуун дьылҕам олох үлэ мөккүөрүгэр Сүрэхтэри өрө күүрдэн, дьүрүһүйэн иһий дуу, уран тыллаах наҕыл дьылҕам, түүҥҥү эбэм кытылыгар уоттаах сулус ырыатынан долгуппахтаан ылый дуу, тахсар күннээх талыы дьылҕам алааһыкпар киирэҥҥин, чаҕылыйар кустук өҥүн умаппахтаан ааһый дуу, маҥан аттаах мааны дьылҕам Көмүс туйах үҥкүүтүнэн күнү көрсө көтөн иһиҥ, ыраах сырдык саҕахтарга бука бары маҕан ат маҕан атынан дьоруолатан ыраах сырдык саҕахтарга көтөн дайан иһиэҕиҥ. Көрсүөххэ диэри күндү дьонум-сэргэм.